Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. West Khasi Hills sajani damsa biapo niamgri rikenba coke plant dakgipa biapko nosto ka·gale galangaha. Boko niamgri itarangko salgipa truck gari bolsako rim·enba ia garini kosako niam gita ja·kurangko re·na pragata. Tripura Assembly session-ni somoio je manderangan saksa BJP MLA-ni kosako ja·kurangko de·china niamgri dabiahachim ia manderangni kosako mijalsani bago ja·kurangko de·aba suspend ka·e pragata. Assam a·rikni Dhemaji district-rango namen chibana re·anirangko da·oba nikna man·kuenga. Himachal Pradesh a·dokni dingtang dingtang biaprango jekai Manali biaprango gari gorirangko nosto ong·pile chirang man·ona. Saganiko rimchaksote da·alni skangba koborangna, koborangko nisiba salantian ia A·chik koborangko knasona donenga. Koborangko an·ching da·o jorok niskana. Meghalayani bang·bata biaprango niamgri rikenba coke plant dakenggipa biaprangona re·angenba West Khasi Hills ajani police-rang mijalsalni bako ja·kurangko de·ahaba nosto ka·gale galangjoknenba koborna aganangaha. Aganani gitade ia biaprango je manderanganba West Khasi Hills ajani Salang area-rango coke plant-ko rakgipa ong·achim, ia manderangni kosako raka ja·kurangko de·na cholrangko man·engaha. Koborna police officer-ni talatani gitade, ia obostao jak dongbama niamgri coke plant-ko dakenggipa sakbri manderangko uamang rim·na man·aha. Aro je manderanga jak dongkuachim uamangni kosako chinga raka ja·kurangko re·naba chinga joknenba koborna aganangaha. Ia obostani bino Meghalaya a·dok sorkarirang ja·kurangko re·angaha. Aro je manderanga niamgri kamrangko ka·achim ia manderangko sandikuenganenba koborna aganangaha. A·doko niamgri ianike koilarangko ra·baenba ianigipa biaprango ianike coke plant ba angarangko tarichakram biap tariani bidingoba badagimin sa somoirangon ia manderangna mikratanirangko on·engachim. Aniba ia manderang ia kamrangko mamung dakeba gisiko nange ra·ja. Aro iani gimin chinga ia biapona emenba dos dakgipa manderangni kosako High Court-ni on·gimin niamo pangchake chinga ja·kurangko re·joknenba uamang koborna aganangaha. A·dokni bang·bata biaprango ianike niamgri kam ka·anirangko nikna man·engani gimin High Court-rang raka ja·kurangko de·china ge·etanirangko on·engaha. Minggipin kobor. Assam a·rikni Boko biapo je manderangan niamgri truck gari bolsao itako gatenba dingtang dingtang biaprangona palba dingatengachim, ia manderangni kosako raka ja·kurangko re·na a·bachengaha. Jean Boko Revenue Circle Officer-ni koborna talatani gitade, dingtang dingtang biaprangona truck garirango gatenba niamgri itarangko pale cha·engachimnenba talatanirangko on·engaha. Songni manderang ia biapona namerike nipilangaha, aro ia biapo niamgri tarienggipa itarangko salbaenga ine ma·siani ja·mano ia biapo dondibatenba police officer-rangna uiataha. Ia manderangara champengatgimin biaponikoba bangla gata brick-ko ra·baengachim inenba koborna aganangaha. Jeon ia biapo kam ka·anirangko dontongchina gita badagimin sa somoirangon Pollution Control Board of Assam-ni gita raken iako ban ka·e donangachim. Aniba da·ona kingkingba ia kam ka·anirangko ia biapo sriksrik kamrangko ka·kuenga aro niamgri kam ka·ani a·selo bang·bata manderangna neng·nikanirangko sokatengjoknenba koborna aganangaha. Assam a·doko niamgri kam ka·anirangko da·o aro cha·bokrisini jak donggipa manderangni kosako raka ja·kurangko re·enga. Ia biaprango ita tarigiparangko palgenchimoba, chinga niam gita iarangko palna gita on·joa, aro je manderangan jak dongachim uamangni kosako chinga raka sastirangko on·enganenba koborna aganangaha. Ia biapo niamgri lekka grisa itarangko taria inenba koborna uiataha. Songni manderangni koborna talatani gitade, gari dal·a re·na man·gijagipa ramarangkon gari truck-rang dal·dala ia biaprang gita namen gatprete itarangko salengachim. Jeni a·selon rama sorokrang da·o chu·gimika nosto ong·atako man·a a·bachengaha. Iani gimin songni nokni manderang ia driver-ni kosako mikratanirangko on·engachim. Ianike ong·genchimoba ia Isapkur Islam minggipa ia gario itarangko gatenba ia apsan rama gitan Shillong songjinmana itarangko salangna sengachimnenba koborna aganangaha. Ua maming permit-ba dongja, aro maming lekkarangkoba man·a dongja. Indiba ua ia dake niamgri itarangko Shillong songjinmaona palba dingatna sienga ineba ma·sisona man·aha. Ua ia biaponiko niamgri itarangko ra·anggenchim ong·oba rama sorok gimikan ua tangka paisarangko 800, 100 ba 1000 ba mitam biaprango 1000, 200 dake game salangenga ineba uamang koborna aganangaha. Jeon dingtang dingtang biaprango police-rangni tangka paisarangko gilgenchim ong·oba iarangna on·enga ineba uamang talatangskaha. Ia dake ia driver-ni ia dake talatanirangko on·anira namen kratcha·na nanganio ga·akaha. Maina niamgri kam ka·anirango tangka paisarangko ra·enga ineba ma·sina man·achim. Aro je manderangan jak dongachim ia manderangni kosako raka sastirangko on·chinaba dabiangaha. Welcome to the Pius Group of Institutions, a pioneer institute of physiotherapy, nursing, and paramedical sciences, catering to the students of Northeast India since 2003. Excellent faculties, state-of-the-art, well-equipped laboratories and infrastructure with 100% job placement. Join Pius Group of Institutions for a highly professional and demanding career in allied healthcare. Our courses are DMLT, BMLT, OT, Optometry, BPT, MPT, BSc and MSc Nursing, GNM and ANM. Visit www.cpmsc.com. Contact us through our phone number 881109994. Admission open. Pius, with a solution for a brighter tomorrow. Tripura a·dokni MLA saksa jean Bharatiya Janata Party-ni MLA ong·achim, ia MLA-ni porn video-ko assembly session-ni ning·ao nie roani ja·mano, uni kosako raka ja·kurangko de·china una sastirangko on·china dingtang dingtang opposition dolrang iani bidingo raken dabinirangko dakaha. Ia dake ong·genchim ong·oba uni kosako raka ja·kurangko de·kujaengani gimin, assembly session-ni somoio uamang raken dabinirangko dakna a·bachengaha. Assembly session-ko ong·atanio, assembly ning·ao dabianirangko dakengon, ia mandeni kosako jera ra·grikanirangko dakaha. Jeon ia MLA Jagpal Nath minggipa adita salrangna skangsan assembly ning·on porn video ba seltagijagipa til·ek an·chani video-ko nie roahachim. Indiba ua an·tangde ia obostani bidingo jegale agananirangko dakaha. Jegale agananirangko dakenchim ong·oba uni kosako opposition dolrang mejal salni bakoba jegale agananirangko dakaha aro table-rango aganan baksana aro gadople aganahani gimin ba niamrangko ja·rikjahani gimin je opposition dolni manderangan ong·achim ianoni sakbri MLA-rangko iano suspend ka·e galanirangko niksona gita man·sikenga. Ia suspend ka·gipa dingtang dingtang CPIM, Congress aro gipin dingtang dingtang dolrangkoba man·chapa. Ia sakbri MLA-rangni ja·mano aro saksa jean niamgri kamrangko ka·achimba ia assembly session-ni somoio kragija kattarangko agane demand ka·anirangkoba jegalanirangko dakachim, ia mandeni kosakoba ja·kurangko re·e, ia mandekoba suspend ka·e donangskaha. Da·o ia obostani bidingon da·o ia assembly session-ni somoirango adita nanggrikanirangko nikna gita man·soenga. Minggipin kobor, mejal salni bako Dhemaji district-ni bang·bata biaprangon chibana re·anirangko nikna man·taiaha. Jeon sak 18,000 manderang ia songjinmarangoba nangchakanirangko man·na a·bachengaha. Je manderangan chibana re·anio neng·nikanirangko man·enga uamangna dakchakanirangko on·na gita Assam State Disaster Management Authority-rang ja·kurangko re·enga. Aro dingtang dingtang biaprango relief camp-rangko rikenba manderangna dakchakanirangko on·na a·bachengaha. Dhemaji district-osan ong·aija gipin dingtang dingtang biaprangoba chibana re·anirangko da·o nikna gita a·bachengtaiaha. Chibana re·ram biaprang jekai song 48 da·o biaprango neng·nikanirangko chagrongna nangenga. Jeon cha·ani ringanirangna mongsongbate aro gama ge·anirangko rakenggipa manderangna nangchakanirangko ra·bataiaha. Je biaprango na·apal gamanirangko rakengachim ia biaprangoba chu·gimikan nosto ong·atanirangko nikna a·bachengaha. Mongsongbate da·o Brahmaputra chibimani dal·baanirangko nikna man·engani gimin ia biaprango songdonggipa manderangna kenchakanirangko ong·ataha. Chibima sepangrangoba rikamrango songdonggipa manderangde ia nikgipa obostarangko salanti rikenba bilsianchian chagrongna nangrongaia. Assam State Disaster Management Authority ia biaprangona re·angenba naljokatna ja·kurangko re·aha. Minggipin kobor, Himachal Pradesh a·dokni Manali biaprango, je biaprangona tourist-rang songreanggipa ong·achim ia biaprango, chirikam sambao tourist-rangni gari dongiparang namen chi man·pake nosto ong·atako man·tokaha. Salgni salrangna kingking ia biapo mikka jimretaha, jeni a·selon tanggitik mikka waenba chi dal·ani a·selo gari gorirang man·pake galanirangko an·ching niksona gita man·gen. Himachal Pradesh a·doko ia dake mikka waanio sianggipa manderangko segatani mejal salni bakona sakbonga gapangaha, aro je manderang neng·nikanirangko chagrongengachim ia manderangna dakchakanirangko on·angna ja·kurangko re·enga. Himachal Pradesh a·dokni bang·bata biaprangon da·o aro ronganio rama sorokrang nosto ong·atako man·toganimin konta 36-na kingking ia biaprang gita songre songbatanirangko champengataha. Aro sak 700-na baten ia biaprango bang·bata manderangan da·o ja·donggae dongna gita nangtokenga.